Yus nyuj lawm, mus saib nyuj pem roob. Coob tiag tiag mus ua teb nruam nplej hab ntaus nplej hab nawb. Tsoom phooj ywg sawv daws, lub roj roob no yog roob Siv Puas. Cov uas thaum nyob lub teb chaws no tsis mus rov lwm lub teb chaws ib lawm nawb. Nrog peb saib nawb. Lub toj roob no yog toj roob Siv Puas. Nrog peb saib nawb, lub teb chaws Siv Puas nawb. Nyuj coob tiag tiag. Hnub no mus ntaus nplej, hlais nplej mus ntaus nplej pem roob no lawm. Xyoo no 2020 ces nplej tuag tas li no lawm. Nplej tsis puv li nawb. Pos pos fuab hab, khuv siab kawg li cov phooj ywg nawb. Ib tsoom phooj ywg pom lawm ces pab like thiab nawb. Niaj hnub niaj hnub mus ntaus nplej mus ua teb li no xwb os. Ntawm no yog lub zos qub zos Hmoob Yaj thaum ub, Hmoob Yaj lub zos thaum ub txawb ntua rau qhov nuav lawm. Pos pos fuab tsis pom lub zos Hmoob Xyooj sab nraud tod ib pliag mam thaij rau mej saib nawb. Xyoo no 2020 no ces nplej tuag aws tag no lauj. Sawv daws pab saib nawb, nplej tuag aws tag nawb.